Ҫитес вӗренӳ ҫулӗнчен Шупашкарти Ходяшев ячӗллӗ музыка шкулне ытларах ача ҫӳреме пуҫлӗ. Пӗлтӗр учрежденине хушма ҫурт уйӑрса панӑ. Халӗ унта юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Шкулти лару-тӑрупа Вероника Павлова корреспондент паллашрӗ. Ходяшев ячӗллӗ музыка шкулне тӗп хулан ҫурҫӗр хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнакансем ҫӳреҫҫӗ. Пӗтӗмпе 420 ача. Хальлӗхе ҫуртра хӑтлӑ теме ҫук. Санитари тата пушар хӑрушсӑрлӑхӗн нормисене пӑхӑнма кансӗр кунта. Пӳлӗмсенче тӑвӑр, хӑшӗ-пӗринче чӳрече те ҫук. Пысӑк ушкӑнпа ӗҫлеме йывӑртарах пулнӑ. Кабинетсем ҫитмен. Халь ҫӗнӗ здани панипе савӑнатпӑр ӗнтӗ. Лайӑх пулать тесе шутлатпӑр. Ашшӗ-амӑшне те, вӗренекенсене те ку чӑрмав кӳрет. Пӳлӗмсем ҫитменнипе ачасен канмалли кунсенче те музыка шкулне килме тивет. Ку ҫурт ӗнтӗ кӑштах пӗчӗкрех тесе шутламалла. Пурте пуҫтарӑнсан халӑх нумай чухне вырӑн сахалтарах. Ҫӗнӗ здани парсан, ҫӗнӗ уҫсассӑн, конечно, пурне те лайӑх. Ачасем те кӑмӑллӑ пулаҫ, ашшӗ-амӑшӗ те кӑмӑллӑ пулать. Ытларах ача-пӑчасем килме пултараҫ. Ашшӗ-амӑшсем килсе курсассӑн ытларах ачасене кунта яма пултараҫ. Пӗлтӗр хула администрацийӗ музыка шкулне тепӗр ҫурт уйӑрса панӑ. Вӑл юнашарах. Унччен кунта физкультурӑпа спорт министерстви тата вӗренӳ управленийӗ вырнаҫнӑ. Кив ҫурта ачасем валли юсаса йӗркене кӗртме 5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Тепӗр 5 миллион – музыка инструменчӗсем тата сӗтел-пукан туянма. Халӗ кунта юсав ӗҫӗсен хӗрӳ тапхӑрӗ. Рабочисем пӳлӗмсене анлӑлатаҫҫӗ, шӑв-шав ҫурчӗпех ан сарӑлтӑр тесе стенасене ятарлӑ материалпа хулӑмлатаҫҫӗ. Хӑш-пӗр вӗренекен юсав вӗҫленессе кӗтмесӗрех хӑтлӑ вырӑна куҫнӑ. Ҫӗнӗ пӳлӗмсем пултаруллӑ ачасене ытларах йышӑнма тата хушма музыка класӗсем уҫма май парӗҫ. Сӑмахран, кунта вӗрентекенсем малашне оркестр тата вокал уйрӑмӗсем пуласса шанаҫҫӗ. Электронлӑ кӗвве кӑмӑллакансем валли те вырӑн пулӗ. Хальлӗхе ҫӗнӗ лаптӑксене ҫак стена ҫеҫ уйӑрать. Паллах, кайран вӑл пулмасть. Ҫамрӑк музыкантсене пӗр ҫуртран тепӗр ҫурта куҫса ҫӳреме меллӗрех пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑмпа Вероника Павлова, Александр Яковлев.